Saludos, buenas tardes. Por aquí de nuevo G-Tech Auto, tu centro de autodiagnóstico en Lares. Diagnóstico certero, no pierdes tiempo ni dinero. Mi gente, me llega esta Mini Cooper 2010 R55 1.6 turbo. Me dice que tiene unos problemas al prender en la mañana, falla como si fuese pares malos y qué sé yo, bobina. Y de momento se le quita después de un ratito. Estuve haciendo unos chequeos, la escaneé. Me da unos códigos de mixture, o sea, la mezcla está mal. Entonces se va muy seca durante ese periodo y empieza a fallar los inyectores. Le voy a explicar lo que encontré, le voy a mostrar lo que encontré. No lo van a creer, pero para eso hago estos videos, para que vean que no todo es cablería, no todo es problemas eléctricos, no todo es problema de computadora, para que tengan una idea. Miren, cuando llegó donde mí, yo escaneé, lo tengo aquí grabado, para que vean los códigos. Miren, misfire, misfire, misfire. Esto es IVA, bleed, catalítico, eso no lo vamos a trabajar por ahora. Aquí está el problema, mixture control, ok. Flow meter, airflow meter o mass airflow sensor hace ese funcionamiento. Eso dice que está muy rich. La combustión está mala, combustión está mala, combustión está mala. Y desactiva los inyectores. Ok. ¿Por qué? Porque al prender, el flow meter está aquí. Este es el mass airflow sensor. Yo lo tengo fuera ya. Pues lo chequeo. Se ve todo muy bien, pero miren lo que encontré. Esto es el filtro que va aquí en esta área. Muy bien. Miren lo que encontré. Tenemos unos amiguitos. Habían unos amiguitos viviendo aquí, aparentemente. ¿Ok? ¿Qué sucede? Le explico cómo sucede el fallo. Esto va aquí, ¿verdad? Eso va ahí. El filtro va aquí. Aquí, pero estaba de este lado. Muy bien. Cuando prendes en la mañana, prende bastante acelerada, ¿ok? Y esto que está aquí lo absorbe, pasa por este hueco y tapa esto aquí, no respira bien y da esos códigos, ¿ok? No es nada más, miren. Ese es el tubo que va para el flow meter y ya estaban por este lado. Vamos a limpiar todo. Vamos a sacar esto de aquí. Un filtro nuevo. Limpiar el mass airflow sensor, que me imagino que deben haber pedacitos de ese cartón dentro del flow meter, allá adentro. Ok, porque eso tiene unos huequitos. Entiendo que entró por ahí. Y eso es lo que nos está causando el fallo. Ok. Limpieza, reemplazar y ya, se acabó el problema. No había absolutamente nada con el vehículo. Entiendo que ya había ido al dealer, le hicieron un recall de la bomba de alta, pero siguió con el problema. No digo que sea que ellos cambiaron la bomba para buscar el problema, pero estuvo en el dealer. Él se lo comentó y le dijeron, pues eso la bomba lo va a arreglar. Aparentemente no era eso. Entonces se comunicó conmigo, me la trajo aquí. Pero para que vean, ahí estamos. No hubo que reemplazar piezas, simplemente ese filtro de aire. Nada, espero les haya gustado. G-Tech Auto, tu centro de autodiagnóstico en Lares. Diagnóstico certero, no pierdes tiempo ni dinero. ¿Ok? Muchas bendiciones, se me cuidan. Gracias, Edwin, por darme la oportunidad de ayudarte con esta otra Mini Cooper. Ya la había arreglado una anteriormente y esta es la segunda, esta es la de la hija. ¿Ok? Muchas gracias. Se me cuida, mi gente. Bendiciones. Bye bye. Ok, quiero añadirle este pedacito al video anterior. Ok, le voy a explicar. Cuando encuentro que el flow meter es lo que está dando problemas, pero es la basura que la está absorbiendo y obstruye, ok, obstruye el flujo de aire.
y ocasiona esos fallos en la mañana frío. Ok, cuando verifico el flow meter, el master flow sensor que tiene puesto la guagua, me explico, es este, ok. Esto es un reemplazo. Entiendo que puede ser de, no sé si AutoZone, Advance, Pep Boys, no sé. Pero usualmente cuando es DL, es uno de ellos. Aquí lo puedes ver, hecho en China. Ok, en carros europeos, no, esto es negativo, no se puede. Ok, miren la diferencia entre este es uno de otra Mini Cooper que tenemos por aquí. Y quise sacarlo para hacer la comparación, para que ustedes vean. Ustedes ven esa resistencia que están ahí adentro. Déjame alumbrar por aquí un poquito. Mírenlo ahí. ¿Ves? Y este no lo tiene. Eso tiene que ser como este. No puede venir con esa resistencia. Esas resistencias no son adecuadas para este tipo de vehículos. Así que no compre esos reemplazos, no sirven. ¿Ok? De verdad que no le va a funcionar. Siempre va a tener un fallo. So, en este modelo BMW, Mercedes, carro europeo, en fin, debe ser original o un reemplazo aprobado por los que te venden piezas europeas, ¿ok? Este no sirve. So, lamentablemente este hay que botarlo. El hombre me dijo que lo tiene en su casa aparentemente. So, me lo va a traer. Vamos a verificarlo. Porque lo que sucede es que no estaba malo. Es simplemente que los pedacitos del cartón del filtro de aire, cuando prende, se meten aquí y obstruyen el filamento. ¿Ok? Y hace una mala lectura y por eso fallaba. So, nada, quería añadirle eso. Se me cuidan. Linda tarde. Bye bye.